Akabasokuru murarabe nikakujane kagumye kamwe k'abavyeyi bacu murarabe nikatujane. Bakunzi b'ibiganiro bica ku rubuga Uburundi mu Kirundi, ndabaramukije nongera ndabaha ikaze mu kiganiro cacu cuno munsi, aho tuzakuganira ku bijanye n'ubucuti bufatiye ku ivuka, canke mu yandi majambo ku vyo abantu bapfana mu miryango. Kikaba kiza gushikirizwa na jewe Dushime Melissa Colombe de Noël. Biramaze kwibonekeza yuko urunganwe rwa none rutakimenya kwidondora neza mu Kirundi, ndetse niyo bamwe babigerageje usanga bitije indimi mvamakungu nk'igifaransa, icongereza, igiswahili. Hari n'abarenga imiziro kubwo kutamenya imico n'akaranga vy'ikirundi. Mu kiganiro cacu cuno munsi turaza kurabira hamwe ku vyerekeye isano n'ubucuti bifatiye ku ivuka. Mbewe uriko uradukurikirana, wibaza ko ubizi neza? Nk'ubu wo kugira ngo nakuguriye agahuzu ndakibagirira kwa nyogosenge, nyogosenge agasiga kwa nyokorome, nyokorome akarungikana umwe mu bishwa bawe, ako gahuzu kawe wokabaza nde? Bikaba bikunaniye, gumana natwe mu kiganiro cacu cuno munsi, aho tuza kuba turi kumwe n'urugwaruka mubona inyuma yanje, wimenyere vyinshi ku vyerekeye imiryango. Nk'uko natanguye ndabivuga, ubucuti n'isano bifatiye ku ivuka canke ivyo abantu bapfana mu miryango niryo shimikiro ry'ikiganiro cacu cuno munsi. Urugwaruka mubona ngaha nibo tuza kuyaga. Ikiganiro cacu kikaba kigizwe n'urutonde rw'utubazo nza kubabaza. Ndaza ndatanga akabazo, hama uwufise inyishu yidondore agire ko yishura. Nizere ko mwiteguye. Ego. Akabazo ka mbere: mbe mushiki wa so wawe ninde kuri wewe? Ndasubiramwo: mbe mushiki wa so wawe ninde kuri wewe? Nitwa Ishimiye Dirande. Nibaza yuko mushiki wa dawe ari senge wanje. Ego, nico. Ego, turabonye ko mushiki wa so wawe ari nyogosenge. Mbe abana ba nyogosenge ni bande kuri wewe? Abana ba nyogosenge wanje. Ego. Abana ba nyogosenge ni bande kuri wewe? Abana ba senge wanje. Bene wacu. Oya, sico nawe mwungane. Murakoze, nitwa Igihumi Kakaheyi. Nibaza yuko abana ba senge wanje ari bavyaranje. Igowe, nico. Akabazo ka kabiri: mwene wabo na so wawe ninde kuri wewe? Nitwa Ineza Isa Belinda. Hama mwene wabo na data nibaza ko ari muyomba. Oya, nawe mwunganira. Nitwa Dusabe Map. Mwene wabo na dawe ndibaza he data wacu. Turabonye ko mwene so ari data wanyu. Mbega abana ba so wanyu ni bande kuri wewe? Abana ba data wacu ndibaza karabishu. Oya, sico nawe mwunganira. Kazina kanje nitwa Nizeyimana Sandrine. Abana ba data wacu nibaza ko ari abavyara. Abana ba data wacu nibaza ko ari bene wacu. Ego, nico. Akabazo ka gatatu: musaza wa nyoko wawe ninde kuri wewe? Subira, musaza wa nyoko wawe ninde kuri wewe? Musaza wa mawe nibaza ko ari marume. Ego, nico. Ego, me turumvise yuko musaza wa nyoko ari nyokorome. Mbega none abana ba nyokorome ni bande kuri wewe? Abana ba marume nibaza ko ari abishwa banje. Nawe mwunganira. Abana ba marume wanje. Ego. Nibaza ko ari abavyara banje. Ego, nico. Akabazo ka kane: Umwana wa mushikawe yitwa nde kuri wewe? Umwana wa mushikanje nibaza ko ari umwishwa. Egome, nico turabonye ko umwana wa mushikawe yitwa umwishwa. Abarundi rero bari bafise ibyo baziririza ku mwishwa. Ibyo bintu baziririza ku mwishwa ni ibyaha? Ibintu baziririza kubishwa, je nibaza yuko ari nka kurya umuhungu avukana Umwunganira. Nibaze imigenzo y'ikirundi, ibyo baziririza kubishwa, ntushobora guterura umwishwa utamuhaye amahera, kandi ntushobora Yego, bandanye. Kandi ntushobora kwinjira mu nzu y'umwishwa, kandi ntimushobora kubana n'umwishwa. Ego, murakoze cyane. Nibyo. Akabazo gakurikira: umwana wa mwene wanyu yitwa nde? Umwana wa mwene wanyu yitwa nde? Umwana wa mwene wacu nibaza ko ari Usengeza. Ya, nawe mwunganira. Ntabishwe. Umwana wa mwene wanyu yitwa nde? Umwana wa mwene wacu ni umwana wanjye. Egome, nibyo. Akabazo gakurikira: umwana wa musaza we yitwa gute? Umwana wa musazanje. Umwunganira. Umwana wa musazanje nibaza yuko yitwa Umusengezanye. Yego, nico. Akabazo gakurikira: umwana w'umwana wawe yitwa gute kuri wewe? Umwana w'umwana wanje nibaza ko ari umwuzukuru. Yego cane. Akabazo gakurikira: umwana w'umwuzukuru wawe yitwa gute kuri wewe? Umwana w'umwuzukuru wanje bamwita umwuzukuruza. Yego. Akabazo gakurikira: umwana w'umwuzukuruza yitwa gute kuri wewe? Umwana W'umwuzukuruza. Umwana w'umwuzukuruza bamwita inzukuruza. Ah, ndagukosore gato, bamwita inzukuru. Inzukuruza. Inzukuru. Inzukuru. Yego, inzukuru. Akandi kabazo, munyumvirize neza: muri uru rukurikirane, umubyeyi, umwana, umwuzukuru, umwuzukuruza, umuntu wa nyuma bahereza ko kwita izina ninde? Ni ku runganwe rwa kangahe iryo sano ridasubira kugira izina? Muri urwo rukurikirane nibaza yuko umwana wa nyuma aza kuba yitwa ico niki, hama Ni ku rungano rwa kangahe? Gaca iryo sano ribandanya rifise ifatiro gushika ku runganwe rwa gatanu. Oya, sico. Ushoboye kumwunganira, ni kurunganwe yitwa ico ni hama ku rukurikirane umwana w'indwi. Bashoboye kubunganira gatoyi kuri iyo nyishu. Iryo sano rihagarikira kugira izina ku runganwe rw'indwi, nivyo. Hama umwana avutse kuri urwo runganwe rw'indwi yitwa ico niki. Mu kurangiza tuno tubazo twari twegeranije, reka turangirize kuri kano gafindo. Kanyange ni umwishwa wa Butore, Butore ni musaza wa Kamariza, Kamariza ni umukobwa wa Ntwari, Ntwari ni umuhungu wa Mutima. Utubazo: mbe Kamariza apfana iki na Kanyange? Kanyange apfana iki na Ntwari? Butore apfana iki na Kanyange? Mutima apfana iki na Kanyange? Nari nabyanditse ngaho kugira ngo mushobore kubisoma mubibona. Mubirabe neza mu nyeshuri, iminota mikeyi. Nibaze ko mwahejeje kwiyumvira. Mbe Kamariza apfana iki na Kanyange? Je nibaza yuko Kamariza ari mwene wabo na Kanyange. Oya. Kamariza ni senge wa Kanyange. Kamariza ni nyina wa Kanyange. Yego, ni nabo. Kanyange apfana iki na Ntwari? Kanyange apfana iki na Ntwari? Kanyange Kanyange ni umwuzukuru wa Ego. Kanyange ni umwuzukuru wa Ntwari. Ego. Butore apfana iki na Kanyange? Butore ni sogokuruza wa Kanyange. Oya. Uwo mwunganira? Butore avukana na Kanyange. Oya. Ego. Butore ni inarume wa Kanyange. Ego. Butore ni inarume wa Kanyange. Mutima apfana iki na Kanyange? Mutima ni umwishwa wa Kanyange. Oya. Mutima wo mwunganira? Mutima ni sogokuruza wa Kanyange. Yego, Mutima ni sekuruza wa Kanyange. Murahejeje kutwishura ku tubazo twari twabateguriye ku bucuti bufatiye ku ivuka. Mbega none hari ico mwungutse kuri utwo tubazo twababajije canke ku nyishu zatwo? Hakaba hari ico mwungutse mutubwire? Fatiye kuri utwo tubazo mwatubajije n'inyishu twagiye turatanga, twabashije gutahura byinshi ku vyerekeye isano iri hagati y'imiryango, turanamenya mbere n'ivyo tutari tuzi. Rero nibaze ko twungutse kaniniya cane, tuzobasha tunavyiganira abandi kugira ngo tubandanye tumenya ku vyerekeye isano iri hagati y'imiryango yacu. Yego, ni ivyo. Murakoze. Twebwe kurunganwe ikiganiro mwariko muradugirisha yadushitse ku nyota, tukaba twumvise isano riri hagati y'imiryango, tukaba tugiye tuhakuye byinshi. Ahubwo ikindi kiganiro nk'iki turagikeneye. Murakoze. Nanje ngiye nk'imiziro na cyane cyane nko kubisha. Ico nungutse jewe nahamenyeye ibijanye n'imiziro yo kubishwa. Jewe nta na kimwe ndabiziko n'ukuri. Rero mwakoze, ikindi gihe muze muduhamagare tuhamenyere byinshi ku bijanye n'imiryango. Murakoze. Murakoze cyane. Uretse mwebwe twari kumwe ngaha, nizere ko n'abariko baradukurikirana hari ico bungutse. Burya iri sano rifatiye ku miryango rirakomeye cyane. Ni byiza ko Abarundi twese twomenya ibijanye n'imiryango yacu, kuko utazi umuryango wiwe hari imiziro imwe imwe asanga yarenze, nko kubakana n'uwo basangiye umuryango, aho kuwugwiza ugasanga barawuhoneje. Iki kiganiro cyacu rero kikaba kigeze ku musozo, tukaba dukengurukiye cyane urwaruka twari kumwe ngaha, namwebwe mwese mwariko muradukurikirana, turabashimiye cyane. Tuzoduhimbara cyane kumenya uko mwakiriye iki kiganiro cyacu canke uko mwakiriye ubu butumwa bwatanzwe. Intererano yanyu irakenewe cyane, tukaba tunabasaba ko mwobandanya mukurikirana ibiganiro byacu, mutumire n'abandi n'abagenzi banyu, tubandanye tunoganza imico n'akaranga vy'ikirundi. Murakoze cyane. Karanga kabasokuru murarabe nikatujane kagumye kamwe k'abavyeyi bacu murarabe nikatujane kagumye kamwe k'igihugu cacu murarabe nikatujane.